Mae ddechreuon cynnig gofal plant, mis Ionawr eleni. Gwnaethon fynychu'r ddigwyddiad gofal plant gan esbonio popeth am sut i gofrestru a sut mae'n gweithio. Mae'n syml ac yn hawdd iawn. Is i ar y wefan Gwasanaeth Gwybodaeth i Deuluodd i gofrestru'r feithrinfa i fod yn rhan o'r cynllun ariannu gan arwyddio contract. Mae rhieni wedi dweud pa mor hawdd yw i gael mynediad i'r 30 awr wedi ariannu ac yn helpu i arbed arian ac hefyd yn paratoi'r plentyn i'r ysgol. Mae'r tîm Gwasanaeth Gwybodaeth i Deuluodd ar gael i helpu chi drwy'r broses yma. So, clywes i am y cynnig gofal plant trwy'r Family Information Centre, jyst i sain o lan, ond when digwydd bod a rhiant ato fi a gofyn os o'n i'n cynnig so o'n i'n meddwl falle a fi arno a jyst edrych beth oedd e'n biti a ffones i lan a i fod yn deg o'n nhw'n really helpful ar y ffôn. Wedon nhw wrtho fi beth i'n neud online a stwff. So is i trwyddo hwnna, seinas i lan online a wedyn mae'r rhieni wedyn yn sein o lan online ffindo setyn fi a wedyn yn rili rwydd i nhw. Mae cofrestru lan at y cynnig gofal plant rili wedi helpu y plant a'r rhieni achos maen nhw'n bwco mewn extra dy fi wedyn. So mae wedi dod y busnes ato fi a mae fe wedi helpu mas y rhieni lot. Maen nhw'n dod ato fi a gweud gosh, diolch yn fawr am sein o lan, ni'n safio loads. A wedyn mae'r taliadau yn rili good ato fi. Fi'n mynd mlaen i just confirmo bod y plant wedi bod da fi. A mae'r rhieni wedyn hefyd yn just gweud pwy dyddiau mae'r plant gyda fi. A wedyn mae'r arian yn dod trwyddo'n rili rhwydd a mae fyna mewn amser. Ni fel meithrinfa Coleg Llanddyfri wedi cofrestru gyda'r cynnig gofal plant. Bues i'r sesiwn briefo, oedd rhoi lot fawr o gwybodaeth i fi amdano'r cofrestru a siwr i'n mynd mlaen amdano fe. Oedd y cofrestru i gyd ar-lein, oedd yn rili rhwydd. Mae'r rhieni wedi dod nôl i weid bod y popeth yn rili rhwydd. A unrhyw problemau sydd wedi codi, mae'r tîm cynnig gofal plant wedi gallu ateb fi dros y ffôn yn syth. So mae'r cynnig ei hun wedi bod yn ffantastig fan hyn. Mae lot o rhieni wedi gallu pigo lan fwy o gwaith. Mae un rhiant wedi mynd nôl i waith llawn amser achos o'r cynnig. Mae fe hefyd yn helpu'r plentyn achos mae'r plentyn yn dod i ni'n fwy gyson, so mae'n gallu paratoi nhw'r gyfer ysgol. Mae'n dod 4 bore yn lle jyst 1 neu 2. Mae'n clwb gwyliau Drunk Dragons wedi bod yn lot fwy fysi achos mae rhieni wedi gallu cofrestru ar gyfer y gofal. Sy'n meddwl bod y rhieni'n gallu pigo lan fwy o gwaith dros y haf neu dros y gwyliau a mae'r plant ddim yn colli mas chwaith achos bydden nhw ddim rili'n cael y cyfle. Ffindes i mas yn bod i'r cynnig gofal plant trwy mynd ar cwrs nôl yn 2018 gyda Family Information Service gyda Sir Gar a ar ôl cael e-bost gyda Mari Gryfel a hefyd nes i clywed yn bwyty fe ar y radio. Ar hyn o bryd, un rhian sy'n defnyddio'r cynnig, ond yn mis Medi bydd 3 teulu yn gallu defnyddio'r cynnig a bydd fwy yn y flwyddyn newydd. I ni, mae fe yn helpu ni wneud siŵr bod yr arian yn dod niwm a hefyd mae fe yn helpu'r rhieni gael gwybod bod help i gael mwyn talu y ffïoedd am edrych ar ôl y plant achos phan maen nhw'n dod i 3 blwydd oed, maen nhw'n dechrau mynd i'r ysgol feithrin a mae'r costio o talu am ysgol feithrin a talu am gofal fan hyn wedi bod yn y gorffennol yn dydleol, felly mae hwn wedi helpu ni mas wrth wneud siŵr bod pawb yn gallu mynychu ysgolion meithrin i cadw nhw fynd a hefyd cadw ni fynd fel busnes. Mae'n help mowr i'r rhieni achos yr arian maen nhw'n safio wrth ddim gorfod talu ffïoedd i ni a bod y Llywodraeth yn talu er mwyn nhw. A maen nhw'n meddwl eich nhw roi'r arian ati a pethau arall fel gwys ysgol pan maen nhw'n dechrau ysgol neu hyd yn oed falle cael gwyliau am y tro gyntaf am blynydde achos bod nhw wedi gorfod talu am gofal plant fan hyn. Wel, os mae mam a dad yn hapus, neu os mae rhieni neu pwy bynnag sy'n edrych ar nhw yn hapus, hwnna'n meddwl bod nhw'n hapus, so byddwn ni'n meddwl bod fod gytre yn lot hapusach ar ôl bod y baich o gorfod talu am i gofal nhw wedi cael ei cymeryd bant wrth nhw. Ffindes i'r broses yn rwydd iawn, ond ni'n ffodus iawn bod fi wedi mynd ar y cwrs nôl yn 2018 a ond nhw wedi rhoi fel llyfryn i ni gyda step-by-step guide ynddo fe mwyn i ni dilyn a oherwydd hynny wedyn dwi wedi gallu mynd ar y system yn digon rwydd a hefyd helpu rhieni sy'n defnyddio y system mwyn i nhw cael wneud i rhan nhw.
Ar y cyfan, fi'n credu bod yr cynnig yma gyda'r llywodraeth yn peth dda iawn, achos mae fe'n helpu teuluoedd. Rhai teuluoedd falle oedd ddim wedi gallu mynd ar gwyliau, neu falle ddim wedi gallu gweithio cyn hyn, oherwydd bod ddim teulu dyn nhw'n lleol i helpu edrych ar ôl y plant. Felly mae hwnna'n meddwl bod mam a dad yn gallu mynd i gweithio am 16 awr yr wythnos, a wedyn bod nhw'n gwybod wedyn bod y plentyn yn cael y gofal gorau wedyn yn rhywle fel sy'n ni fan hyn. Mae sawl mis di mynd heibio nawr ers i ni yma'n Cwtch y Clos gofrestru a hyrwyddo'r cynnig yma i'r rhieni gyda Cyngor Sir Gyfyrddin a Cyngor Sir Ceredigion. Wnaethon ni gofrestru yn dilyn cwrs i weid y gwir oedd yn rhedeg ynglyn â'r cynnig yma. A cymeryd mantes felly i rhoi y wybodaeth i'r rhieni oherwydd i bod nhw, oedd y system oedd yn galluogi nhw i safio lot o arian i weid y gwir a cael eu gofal plant wedi cael ei dalu amdano. Wnaethon ni rhoi fe i pob plentyn oedd dros 3 blwyddod oedd yn dal yn gofal ni, a wedyn ni fel mae'r plant wedi dod trwyddo, yn y tymor cyn i trydydd penblwydd, maen nhw'n derbyn y wybodaeth gyda ni, fel bod rhieni cael amser i gofrestru a cael y gwaith papur wedi wneud cyn bod y cynnig yn gallu cael ei talu iddyn nhw. Mae'r cynnig yma'n unigryw i weid y gwir. Mae'n rhoi cyfle i'r rhieni sydd yn gweithio i cael gofal plant wedi talu amdano hyd at 20 awr yr wythnos. Beth ni'n ffindo, wrth bod ni'n mynd â'r plant i ysgol yn y bore neu pigo lan yn y prynawn, mae'r cynllun yn galluogi y rhieni i gadw eu plant yma yn y feithrinfa hyd nes bod nhw'n mynd i ysgol llawn amser. A gan bod ni'n dilyn y cyfnod sylfaen, mae addysg nhw yn cael ei ymestyn yn hytrach na falle dibynnu ar mamgu at y ci neu ar wncl anti edrych ar ôl y plant. Mae addysg nhw'n gallu cael ei ymestyn fan hyn hyd at 20 awr yr wythnos. So bod nhw'n ysgol yn y bore, am 3 prynawn yr wythnos, am 2 prynawn yr wythnos gallan nhw fod fan hyn. Un peth arall dwi am sylwi hefyd, falle, yw yn yr amser gwyliau, gan bod yr ysgol ar gau, mae'r plant yn gallu cael 30 awr yr wythnos o ofal fan hyn yn y feithrinfa. A mae hwnna'n 3 diwrnod yr wythnos o ofal i'r plant dros gwyliau'r haf.